Cîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Ji ser heta piyan are bijarek pê ketim ya Reb. Nemam sebr û arame ji ber janayê evîna dêr evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb. Nemam sebr û arame ji ber janayê evîna dêr evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb. Li gel bilbil dinalim ez zirabim wek hilalim ez. Li gel bilbil dinalim ez zirabim wek hilalim ez. Şikesti reng dalim ez di qeyda xêl wetim ya Reb di qeyda xêl wetim ya Reb Nemam sebr û arame ji ber janayê evîna dêl evîn behre belê tenha bi ber pêlayê ketim ya Reb Meger pirsi li min nakî beletim tê xeyala min Meger pirsi li min nakî beletim tê. Şev û roja bi feyxanim ji gul wez dûr ketim yarê ya ji gul wez dûr ketim yarê Nema min sebr û aram e ji ber janayê evîna dêwer Evîn behre berê tenha bi ber pêlayê ya ketim yarê. Temaşevanên hêja êvara we hemûyan bi xêr û xweşî be. Di xeleka xwe ya îşev de em ê li ser jinengeriya zanyarekî hêja ji zanyarên me Kurd e rawestin. Zanyarekî ku ji hembêza şoreş û qetlîama hatiye. Zanyarekî ku jiyana xwe bi tevayî li gorî Xwedê, welat û gelê xwe yê Kurd kiriye. Zanyarekî ku bi zanabûn ol bi netew û mafê gelê xwe ve girêdayî ye. Seydayê Abdullah kurê Mala Reşîdê Xirçî. Di sala 1924 an de li gundê Zînalê yê ku girêdayî bi wîlayeta Sêrtê ve hatiye dinê. Di sala 1936 an de piştî têkçûna şoreşa Sasonê neçar maye malbat û koçberî Rojavayê Kurdistanê bû. Li wir jî xwendina xwe ya olî li gundê Xezna li dibistana Xeznewî li ser destê Seydayê Ela Eddîn Xeznewî bi dawî kiriye. Di salên 1970an de jî berê xwe daye Başûrê Kurdistanê mebesta têkiliya şoreşa Barzanî dibe û li wir têkilî şoreşê bû û herweha jî hatiye hilbijartin wek endamên Yekîtiya Zanistên Olî yê Başûrê Kurdistanê û kar û xebatê xwe jî berdewam kir. Lê mixabin cardî qeder hember wî bû sala 1975 de piştî têkçûna şoreşa Barzanî cardî neçar ma û vegeriya Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo bi cî bû. Lê belê li Qamişlo jî rastî gelek serêşayî û nakokiyan hat. Hem ji ber rejîmê ve jî û ji hêlek dî ve jî ji ber rêveberiya olî ya bajarên Qamişlo ji ber ku tim û tim xutbe û semînarê xwe bi zimanê Kurdî dida. Seydayê me Abdulayê Xerzî bi sala 2010 de ji nama bar dike û gelek berhema bi şûn xwe dide. Ji wan berhemên wî jî em ê hineka bi ziman bînin. Yekemîn berhem zincîra Barzaniyan, didu Mewlûda Peyam, sisê diyalogek bi serokên şoreşa Barzanî re, ew ez bêm hevbeş diyalog navbera wî û nivîskarê me yê hêja Brahîm Yûsif de bû. Gulîstan ji Farsî wergerandiye ber Kurdî ve, Şîna Cegerxwîn ew jî helbest in, Şîna Helebçe ew jî helbest in û Kelîle û Dimne jî herwiha wergerandiye ji Erebî zimanên Erebî ber bi Kurdî ve. Şoreşa Sasonê ew jî helbest in, sedemên têkçûna şoreşa Şêx Seîd ew jî berhemek e û dersa ji çîroka Mem û Zîn ew jî berhemek cuda ye û herwiha gelek berhemên din yê ku em hêvîdar in di demek nêzîk de çap bin û ronahî bênin. Sê berhemên wî heta îro roj hatine çapkirin û di bîranîna dehemîn a salvegera wî de jî ez dixwazim bi navê xwe û herwiha bi navê Yekîtiya Giştî. a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Rojavayê Kurdistanê bi xêrhatina mêvanê xwe bikim Doktor Alaeddîn Cengo û herweha kurê seydayê me Evdalê Xerzî parêzer Mihemed Can helbestvanê me Simko Şikakî û mamoste Ebdirehîm Meqsûd. Belê dibêge pirsgirêkin li gel mêvanê me nehebin. Hûn bi xêr û serçava hatin. Sabi Xwedê ji te razî be. Em ê ew hevalê me dî ew em hêvîdar in ew jî eger pirsgirêk nî teknîkî li gel wan hebin em hêvîdar in ew jî nêzîk. Em ê ji te dest pê bikin mamosta Mihemed Can. Hûn wek kurê Seydayê birêz Abdullah û herweha jî hûn şagirtî wî bûn û xwendina xwe jî li ber destê wî bi dawî kiriye. Hinekî em ji ji malbetê malbeta wîn kî bû wek ez zanim şopandî malbetek oldar bû herweha ser destên birayê xwe û mamê xwe jî fêrî ew ê bûwa û herweha jî hinekî cudabûna di navbera wî û wa kesên dinê zanyarên din de dikaribe hinekî ji min re li ser vê ew ê bisekinî bê zehmetî. Fermo. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrîban. Di destpêkê de em pîroz dikin kenala Peyv TV. Hêviya me ew e ku peyva rastiyê be, peyva mafê gelê Kurd be, peyva rewşenbîr û nivîskar û hunermenda be. Peyva me jî ji we re hûn herdem serkeftî bin. Em jî spasiya kanala we dikin ku li ser vê saxkirina bîranîn û raman û xebata mamosta Mele Ebdullah Mele Reşîdê Arinciyê Xerzî. Li ser bavê min dilovaniya Xweda li ser bin, bavê me û mamostayê me ya li ser destê bavê xwe Mele Reşîd xwendiye hem jî birayê wî Mela Mihemed birayê wî mezin bû û hem jî li cem Mele Mehîddînê Hawêlî li gundê Batranê xwendiye û li cem Mele Elî Zoqeydî li Xerzan û Şêx Mehmûd Qerekoyî li gundê Tilêlûnê a nêzîkî bajarê Dirbêsiyê ve. Hem jî li dibistana Xeznewî xwendiye heya sala 1963an di wê demê de jî bawernama şer'î û fiqhî li ser destê Şêx Elaeddînê Xeznewî wergirtiye, cihê we tevan behişta Xweda be. Birayê Xurşîd dengê te nayê, dengê te nayê. Rengê Xurşîd. Lêborînê, lêborînê dixwazim. Min got em ê bal bi Doktor Eladîn Cengo ve biçin. Gelek zanyar zanyar ji bin destên Seydayê Xerzî derketine. Di nav wan de jî bavê we bû mamosta Abdurezaq Cengo dilovaniya Xwedê li giyanê wî bê û herwiha hûn jî piştî wa xwendina xwe ya bilind ya di warê zanîn zanîna şerîatî de qedandibû hûn ji nû re bal bi Seydayê Evdilê Xerzî çûbûn û mebesta ku hûn fêrî tiştî dî bin serdestî wî. Pirsa min doktor gelo çî balkêş û cuda hebû li gel Seydayê me? Belê. Bi navê Xwedayê Dilovan û Mehrîban şeva we tevdeke xweş bê. Biraderê me ê weke dibêje dibê ser vê qenalê ne û ew temaşevanên hêja li her cihî û li her deverî êvara we tevdeke bi xêr dikim, bi xêr û xweşiyê û silametiyê ji we re dixwazim inşallah. Bi rastî çi bû ya ku hişt? Got yekî wekû me her du got. Min jî bavê min jî her du jî ême xwendkarên ulûmê şerî ne. Em her du jî xerîcê kuliya şerîa ne. Taybet bavê min çima çû cem Mela Abdullah, çima Mela Abdullah hilbijart. Taban vêce ev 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 hilbijartina me ne ya me tenê ya. Ya hemû ew telebê ke hatin fiqhê ku hatin li ber destê seyda xwendin. Ez bawer im weke dibêje dibê gelek tişt hebûn. Yek ji wanakê hêzbûn û pirbûna zanebûna Gulcem Seyda bû. Ew yanî kemiya ilm û zanebûnê ya li ber destê Seyda bi rastî li cem xeyrî wî yanî di wê demê de kêm bû. Yanî ew kesê ke xwenda xwe tiban bikê di warê şerîetê de de weke dibê kolîcê şerîa we nakê de û zanistiyê we nakê de galîben xwendinê me'lûmatê şerîa li ber we nakê dibin tiştine normal û adî. Yani weke got ha em çi car li bin em çi xutbekê hazir dibin tu dibîne eger me'lûmat ne nû bê ne weke dibêje dibê germ bê eger ne weke dibêje giran bê li cem ew kesê ke ew zanebûn li cem wî heye dibe tiştekî normal. Fe Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd ji wa kesa bû ê got pê re civatekê nedirûniştî ille tiştekî nû cem wî nakê hebû. Ya di duwem Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd wek yani hat naskirin nehate naskirin ino walla di xwendinê de bes ew babeta gol ber ber destê wî wê tenê dêta. Rasta mesela kitêba fiqê wê wê weke bê wê dê ê fiqê xwe lê belê di wê demê de fiqh da û usul jî da û mantiq jî da û zimanê erebî jî da li ser hemû aliyên weke bê xwendinê disekinî û ya ji hemikî xweştir pêre tecriba xwe eger jiyana xwe de tecribeke wî nake weke bê hebê pêre bi hûr dibê çîrokek pêre bi hûr dibê di wî babetî de dihate bîra wî na çimkî maşaallah yanî karîbûneke û bîranîneke netebîî li cem seyda hebû ser wî emrê wî her ê mezin de. Tiştekî din jî heye yani weva hena ne bes bi tenha bi fiqeha ve ye çi insanekî wextê ku bixwaze di xwendinê de weke dibêje bi meqamî wî bilind bibê berê xwe dê û mamostayê herî bi qedr û qîmet ji xwe dihilbijêrê û her wiha babet û mewdûê ku bixwîne jî weke dê ew dihilbijêrê. Seydayê Mela Evdila ji wa kesa bû ê ku daîmen ê ku bixwaze ku qedrê xwe û qedrê ilmê xwe û cihê xwe û cihê zanebûna xwe berz bike berê xwe da Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd û ji bo vê yekê jî di kuliyatê akademî de di camîata de daîmen babet û muşrif dihêlin bal talib ve deqela ew ji xwe re hilbijêrê û ew weke dibêje dibê ji xwe re tehdîd bike. Bi rastî yanî Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd di wê demê de munafisî wî nake nebûn. Yani bi şekilekî ez karim bêjim bi şekilekî bêgoman bêjim inu walla munafisî wî nake munafisê Seyda nebûn. Evna weket bê bi geştî bavê min û xeyrî wî ya min tiştekî dî bû û xweştir bû yanî cihê cihê tekîdê û israrê bûm dema ku min master temam kir ez çûma weket bê qûnaxa doktora babeta min xwendina min textîta tehqîqa mextûteke fiqh şafiî bû weket bê mesailê ê wird û hûr bûn furuê mezheb bûn Hate ber destê min ev kitêbe hene ya ku muellifê wê nake sala 754 wefat bûye. Taban duê demê de kitêb nivîsandiye. Xwendina wê zehmet bû. Qurs bû. Min nikarîbû yanî me nego yanî diyar bû me karîbûm bixwînim besî me jê fêm nedikir. Bi rastî min alîkariya xeyrî xwe xwest. Yekem kes bavê min bû. Bavê min jî got gola wallah ev lawka zimanê cîdayê bi xwedê tiştekî jê fêm nakim. Hemû ka telasme ye. Me kesek nedît beramberê xwe ille ku em hewara xwe bikêne Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd ê ku karîbû ê ku karîbû bi zanebûna xwe û bi weke bi ilmê xwe yî ferah bi rastî û ew bi hişê li berdest bi rastî karîbû ku vê mextûta henakê bi min re gotin gotin bixwênê. Û weke bi xêra Xwedê Teala ewlî û tarî û fedla Xwedê Teala ewlî û tarî piştre ya sedayê Mela Evdila ya ku min karîbû ez vê mextûta hatimam bikim. Taban mextûta bi risala doktora de bû 1000 rûpel. 1000 rûpel de weke dibêje dibê fedla wê vegerê bal seydayê Mela Evdila ve û ez wî îtîbar dikim muşrifê mê jimarî yekem ew bû ser pronama doktora bi rastî. Û ser wê de jî Seydayê Mela Evdila piştî ku ew li ber destê wî xwend û teban wêne Seydayê Mela Evdila qedrê vê mextûtê zanîbû bê çiqasî ê ku li ber destê wî bixwîne çendî giran bû rabû ser min ferz kir. Min got êm got Seyda ez dixwazim got te îcazê bide min di ilmê şerîetê de gote min got ez nadime te illa bi mercê got te kitêba Cem'el Cewamî jî bixwînê û te metna Îsa Xûcî di mentiq de jî bixwînê û ez mecbûr bûm got deh heyvî dîm hat li ber destî nakê xwend. Bi rastî sê heyva sê weke dibê îcazê min ê bi got hatim havînê min got hatim ji Dubey dadxitme Qamişlo el ber destê seyda bûm sibê heta weke dibêje dibê dare peza saet 12 wadram û min cem wî diqedand. Bi rastî seydayê Mela Evdila tiştê ku li cem wî hebû ez dibêjim yanî heta weke roja îro li cem kesekî ji ulemayê me wê yanî kêm ê wilo hebin. Eger ez bêjim ez bênînin dê eger hebin jî zor zor kêm. Belê dest sax bê dilovaniya Xwedê li seydayê me bê. Birêz Ebdirehîm Meqsûd hûn wek endamê Yekîtiya Zaneyên Misilman li Başûrê Kurdistanê ne. Her wiha hûn yek ji wan kesên nêzîkî Seydayê Abdullah bûn. Xwendina xwe jî ez we dibêm we li serdestî wîn ew kiribû. Hûn rastî tu jî û ez dibêm Seyda jî tu wek kesek nêzîkî wî hûn rastî hinek astengiya hatibûn. Hem ji bal rejîmê ve û hem ji bal rêveberiya olî ya ya bajêr. Nivîsên wî jî nivîsên we jî ez neşaş bim li ser Seydayê Abdullah hene. Hûn dikarin hinekî ser vê mijarê ji me re deng bikin. Gelekî spasiya we dikim, bi xêratina we hemiya dikim, heval û dostê me, ji kesê temaşa me dikin, em jî silavê xwe ji wan re dişînin. Taban em hemî em kom bûne îşev wek bêjin ser jiyana rehmetiyê Seydayê Mela Ebdê Mela Reşîd dilovaniya Xwedê her li ser be. Xwedê Teala efû bike inşallah. Û Xwedê Teala ê wek wî nav me zêde bike. Em miletê me û her milet jî pêwîstiya me û haceta me her bi zanayê, bi ulemayê, di hemî wara de. Nexasim di warê olî de û bi rengekî vekirî ew bêje fetih, eqliyekî pêşketî û di xizmeta miletê me de be. Taban wextê em em li cem Seyda bûn sala 1994 ez çûm cem heta wefata wî ez cem Seyda bûm. Yani teqrîben nêzîka 15 sala li cem mam. Ew ev jî hem me dixwend hem xizmetkarî wa bû. Yani ma ez dikar bêje ez kurê Seyda bûm. Ez jî çawa Seyda Hemed Can kurê wî nayê. Ez jî ez jî xwe hesab dikir kurê Seyda. Û Seyda jî hem wê nezerê li me derê. Digot her kurê min î yani kurê malê. Ja me em ne bes me hem elhamdulillah Xwedê Teala kerem me kir û me xizmeta Seyda jî dikir. Yani ez pê re derdiketê eger çûba meselen ezakê çûba seferekê rêwî wa ez pê re çûm. Yani dimûne pê re çûm Şamê, Helebê, Beyrûtê, Tirkiya yani bajara teziya Fatiha û bêje em pê re gelekî digeriyan. Taban ji ber mesela eziyeta gilê bû eşkenca Seyda Gidî zehmetiya ku dî sebeba wê serekî meselê tewî bû yani. Seyda fikrê wî mesela xutba de xutba xwe Kurdî da. Ne bes Kurdî yani mişkila mezin cem rejîmî ne enu bes hema bi Kurdî dida. Mişkila awel Kurdî da awaya cem wa gunehek bû bes gunehê mezin cem wa enu Seyda di xutbê de çawa behsa qediya Kurdî bike û behsa Kurdistanê bike û mafê Kurda bike behsa Mele Mistefayê Barzanî bike di xutbê de ev ya. Bêje rejîm jê tirsiya. Yanî ev ya mitirsî hemî di vê derê de. Ji ber vê yekê zehmetî gelekî jêr çêdikirin. Astengiya jêr çêdikirin, tehdîda jêr dişandin. Gelek cara digot vê gotinê nebêje, mena wî ji xwe dibê dikirin. Carna vedigeriya heta dûmahîka emrê Seyda yek car mena wî kirin. Yani li wextê hê li camiya Bedir bû, camiya Mela Mihemed rehma Xwedê lê be. Yani xutba xwe li wê derê da. Piştî mena ji xutbê kirin. Seyda ja ders dida, ders tenê dida. Piştî wêna cara kidî mena wî dersa jî. Piştî re çû camiyekî dîtir li Hilêliyê dibêjin camiya Sofî Îsa. Li wê derê dîsa xutba xwe û dersê xwe da. Piştî piştî re careke dîtir jî hem mena wî dîsa ji xutbê kirin. Û hikûmetê cemaetên dîtir şandin. Yani naxwazim bêjin ez behsa wa bikim rexên dîtir ewa şandin û piçekî seyda aciz kirin û mena wî hat kirin. Yani hema seyda ders tenê da. Seyda çûba ku derê yani daimen gotina heq digot. Gotina rastî digot. Mêranî. Yani careke ez pêre bûm bey xutbê em çûn çûn xutbê yani Seyda bêje hazir dikir wek mesela herbekê bike xutba wî wek herbekê bike. Digot Xwedê va berê min xutbê got ez wek berê xwe dim şenqê jî yani. Got ez zanim bê ez çi zehmetiya dibînim. Yani wê raştiba kitêbekê kitêba Xutab Minberiyê bû Seyda jê xutbe jê dixwend bes tiştê yani hema nas dixwend adîtir hemî cem xwe. Mesela şerh ba, çîrok ba, qisat ba, behsa tarîxa Kurda dikir, behsa Sewrata dikir. Rejîmê ew difikira wa de nû ev hemî tişt kitêbê de yî. Ja carekê ew kitêba anê birin birin pişî şeş heyva vegerandin. Dîke ew tiştê na tê de nîne. Carekê dî jî ew ew kitêba hanê birin. Carekê winda kirin, carekê hiştin. Ew bêje ser vê nahiye me tirsî hebû. Ser îcayê me jî îcayê me jî ew bêje zehmetî ji me gelek cara çêdibû. Ca mesela rejîm carna wê tehdîd şandiba çiba dixwîne, çima dire cem seyda, ca nav cemaetên dîtire bi navê diyanetê ewana jî xwe aciz çima diçin cem seyda yani aciz bû nedixwestin ew fikirê wî na belav be. Bes seyda û bêje her her berdewam bû ser xeta xwe ya û ji a xwe netat xwarê. Wextê gitşandin dû jî her dîfaa qediya Kurdî dikir. Cem rejîmî ba, xênî rejîmî ba. Yani heta giliyê seyda kirin heta gihîştibû wizareta ewqafa heta Şamê jî yani. Ca rehmetê seyda çû wê derê wezîr nehazir bû ew Ebdülmecid Qarabulsî nehazir bû êdî tir cîgirî wî hazir bû. Wela ez hatim ji ber mesela xutbê. Gotî ê tu xutba tu xutbê bi Kurdî dixwîne. Gorê ez dixwînim. Got belkî we niha we bihîstiye ez ez Qur'anê jî hemî bi Kurdî dixwînim. Ez xutbê jî hemî bi Kurdî dixwînim. Got wela ji got em got xutbê ez bi Erebî dixwînim, ez şerhayê bi Kurdî dixwînim. Ji bo alem fêm bikin. Got ne çênabe tu bi Kurdî bixwînî. Xutbê tu bê tu bi Erebî bêje. Ê got ne xelk fêm nakin. Îja rabûk bêje Seyda niktekê dibêje bêje hem bera cewê me jî xweş be hem nikta Seydayê yanî lil faîde bêje. Radibê dibê çîroka we dibê wek mesela bapîr e. Dibê li gundekî sê bavik hebûn evê mezin bûn. Bêja malayê gund go wesfê wa da Emer bû Osman bû wesfê wa da xutbê de. Bêja yek hebû navî bapîr bû. Îca mala bika wî nekir. Go bapîr hate cem mala go seyda mane tu behsa van van mezina dike Emer dike Esman çima tu behsa min nake. Go mane ez jî mezinê gund im. Go ne her yek ji wa sî pez dayî me. Sî pez dayî me go ez ji ber vê yekê ez ez behsa wa dikim. Goya bû ez jî sî pezî bidim te û û behsa min jî di xutbê bikim. Vêca elmuhim dibê ew mala ser xutbê iştexilî bapîrun bapîrun gotinekî nexweş dibêje eqluhu segîrun ve zeyluhu tewîlun ve fikruhu qesîrun îla axirî. Xebera jêr dibêje û ew fêm nake bi erebî fêm nake dibê maşallah wesfê min da kêfa xwe anî he. Îca ê muezzinê camiyê goya seyda ma semi'na hada la fi tewrati we la fi incil ev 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 xerîb dibêje. Go uskut malalê bezgerî go uskut yeskutun el ghenemu thelathun leke eşra we li işrun. Gok bêje wisa jê bêje. Goyê me jî mesela ev çîroka hanê ji war got seyda. Goyê me jî mesela miletê me wisa bû yani. Yani em zimanê Kurdî em dijî bo alem fêm bikin, diyaneta xwe fêm bikin, gava em kî xerîb em bêjin kes fêm nake. Zaiden seyda di mesela di xitabatê xwe de, civata de, li eza de yani ser qadiya Kurdî diştexilî û neqid dikir. Neqdekî dikir li ehzaba, li van partiya ev şîweyekî şîweyekî rêz ser eybê wan. Abdurrahim. Belê. Şekir dişkînim. Em ê bên ser wan xelecî dest xweş em ê ser wan xelecî rawestin. Hinekî em ê bel bi helbestvanê xwe Simko Şikakî biçin. Mamosta seydayê me têkilî şoreşa Barzanî bûbû. Û her wiha ked û xizmetek pîroz kiribû di warê ziman û çand ya edebiyata Kurdî de. Hûn çi dikarin wek helbestvan ser vê yekê ji me re bêjin fermo. Dengê te girtiye mamoste. Belê fermo. Fermo. Ez destê we xweş bê ez spasiya spasiyekî germ bo hêja Doktor Eladîn Cengo pêş min axivî û mamosta Ebdurehîm Meqsûd jî rastî spasiya we her duka jî dikim. Tiştên giring li ser Seyda gotin yanî. Ê min wekû şexs, wekû wekû nasîbîn, wekû malbatiya nasîbîna me Seydayê Mela Ebdullah re taban nasîbîna rehmetiyê babê min û ewe bî yanî piştî wê heger ez wekû şexs ez ji niha yanî ez çiqasî biaxivim ez nikarim ez nikarim ji hezarî cizekî tinê ji mafê Seyda bidim û bidime xuyakirin ji xelkê re ino Seyda ev kiriye û Seyda ev kiriye. Yanî pirtokê hatîn çapkirin bi rastî edet gelek in yanî tiştek nayên jimartin yanî hem pirtokê hem wergerandin hem pirtokê wî nivîsandin her ser mesela têkiliya wî bi şoreşê sala 1970 wextê tê têkelî şoreşê dibê dema dibê dibê hakimê şoreşê yanî xizmetê Seyda bi rastî tiştekî nayên nayên berbiçav wekû şevekî wekû niha de em bikarin xîlalê meselen nîv saetê wila saetekî wila du saeta em bikarin tiştekî ji mafê Seyda lê vegerînin. Ema ekîd em ê her nekaribin yanî mafê Seyda lê vegerînin. Bes wekû wekû têkiliya min yanî ez hatim bi rastî ez nehatime meselen ez bikarim xîlalê nîv saetê heger an deh deqa hûn dem bidine min ez bikarim xebata Seyda zêdeyî 65 heftî salî ku xizmeta qediya Kurdî kirî û têkeliyê wî ji bîdayetê şoreşê û têkiliya wî şoreşa Barzaniyê nemir re bes wekû yanî wekû têbînî wekû rexne ê min ez hatime yanî ez vê bêjim ji hewe re yanî ji ber çê meselen ille divê divê em ew malbat bixwazê sewan ji ehzabê me yê Kurdî bê wala ji yekîtiyê me yê nivîskara bê heta nûka bîranîna bîranîna yekî weke seyda an seydayên ên berî wî ku em li dar bîn an rewşenbîrê xwe em em li dar bixin yanî divê daîmen malbat ji me bixwazê heta em bîranînê wa bînin bi kar bînin meselen ji ber çê yanî ji ber çê em Kurd daîmen em ê bi vî rengî bin yanî em werin meselen ser ehzabê me yê siyasî ma ne ji mafê vî miletiye ew ehzabê me yê siyasî wa weke gotî wa bîra xwe bînin û li ser wa rawestin xizmet û kar û xebata wa mesela bikar bîn. Ema ehzabê me em ê bêjin ehzabê me herekî bi xwe ve mijûl e vegerin qiyadên xwe bîranînê qiyadiyê xwe çê dikin. Bes gelo yekîtiya nivîskara ma ne mafê vî miletiye ev yekîtiya nivîskara ku xwe dibînê pêşkêşê vî miletî pêş ew pêşkêşê rewşenbîra ku bikarê meselen bîranînê wa kar bînê. İlle divê malbat biaxivê bi wa re dika werin eve werin yê birayê me pêk bînin bi vî rengî. Fe ev in wekû wekû rexne yanî. Ê min ez wekû şexs. Ez wekû helbestvanekî ez nikarim mafê Seyda bi nîv saetê de bidimê de. Bes tiştê ez dibêjim û rexnê min jî wekû heger heger ehzabê Kurdî jî bê wila li yekîtiyê nivîskarê bê ji ber çê meselen heta ew balbate dawê nekê nebêjê bîranîna meselen filan rewşenbîrî bikin em nakin. Taban ema ez ê ser Mamoste dengê te hat birîn em lêborînê dixwazin mamoste Simko. Belê. Besman Simko dengê te hat birîn em lêborînê dixwazin yanî em îşev îşev wextê me beryar da em lev bikin hev demek em rêz û hurmetekî ji seydayê xwe re digirin û her wiha jî em hewl didin wek rewşenbîr, wek Yekîtiya Nivîskarên û Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê em li ser xelkê xwe bisekinin û em rêz û hurmet û serê xwe ji wan re dixwînin û îşev jî bi wê munasebetê em gihane hevdû ji ber ku li cem me kesek buha ye û hêja ye. Ez ê bal bi doktor bibûre, ez ê car dî hewl bidim li te vegerim, ez ê bal doktor Alaeddîn Cengo biçim. Doktor we du pirtûk pirtûkên pirtûkek te derketibû ji du cildan we nivîsandibû li ser gelek şêx, feqe û zanyarên ola îslamî. Di nav wan de jî Seydayê me Mela Abdullayê Xerzî. Min pirsek wesa balkêş li cem min hebû, çî seydayê me cuda hebû ji wan zanyarên olî yên dê yanî ew jî beşek ji pirtûka te bû jiyana wî li ser fermoka. Belê. Spas ser vê sualê بصراحة پرسیارê te hemû xweş in. Heqîqeten ew kitêba ka min min weke divê çêkir rastî tewfîqa xwe teala bû û elhamdulillah ku bikarî bû ez weke divê ez pêk bên berî ku tişek bi me hatibane ji ber ku sîreta ve ulema weke dibêje dibê wacibek li ser me lazim e em beramberî we nakêm em rabin heqîqeten eva tiştekî gelekî weke divê giring e ev pirtûka henakê Rasta di weke dibê di muceledin û jiyana 210 alim şexsiye weke dibêje dibêje şêxê me weke dibê feqihê me melayê me seydayê me rewşenbîrên olî bûn û êgo karî bûn weke dibêje dibê xizmeta miletê Kurd miletê xwe bikin di ser her du aliyê aliyê olî aliyê dînî jî û aliyê weke dibêje dibê netewayetî. Bi rastî Seydayê Mela Evdila taban Seydayê Mela Evdila di muceled weke ku birayê me gotî kitêb di muceled in muceledê duwem e û Seydayê Mela Evdila weke dibêje dibê jiyana wî nake di sefha 43 de hatiye. Seydayê Mela Evdila Mela Reşîd 43 de hatiye di cizê duwe de. Bi rastî tiştê weke dibê bi nisbet ji min re Weke dibê taban ê nivîskar daymen divê muhayid bî. Divê weke dibêje divê hestê wîn û meşairî wî nakê tesîr li ser mewduiyeta nivîsandinê nekê. Lê belê bi nav 210 alime de jim Seydayê Mela Evdillah hiyadiyeta min şikest. û eva hena min dît ke heqê min bû. Seydayê Mela Evdillah ê wehîda gomjêre nivîsandiye. Huwa taban bi erebî ye. Ez ê vê bêjim, Huwa şeyxî we ustazî el-alim el-muheqiq ustadu el-esatide ferîdu asrihi we durretu zemanihi we behru el-ulûm el-mulla Ebdullah Mela Reşîd el-Xerzî. Eva hana piştî wê nakê re, piştî vê nakê re bi kêmî sed rûpelî sîreta bavê min tê. Ev tiştê hemî ji bavê xwe re nivîsandiye. Seydayê Mela Mela Ebdullah Mela Reşîd weke dibêje dibê taybetmendîka weke dibê hebû jiyana wî nakê de hişt got li cem min li cem vî li cem di nav ve 210 alime de taban hemû xêr û bereket in. Ji ji weke dibêj kesê yekem heta ê talî bi saxa ve ê saxin û ê ku wefat bûne çûne weke dibê ser dilovaniya Xwedê Teala hemû cihê rêz û îhtîramê ne. Em bi wan e, bêy wan nake em ne tiştek in. Mêjûa me Kurdî bi rastî yanî ev ev heqîqetek ji min berê min zanîbû ku hinekî wilo ye lê berê. Li aliyê guftûgoyê û danûstandin li gel xelkê hinek carê gomanên cem me çêdikirin di tişta de. Lê belê piştî ev kitêb hat çêkirin cem me isbat bû, isbat bû bê bê goman û bê şik û şik û şubhet ino divê sedema sedsaliya talî de di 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 nîvê qirnê nozdeha de heta û qirnê bîstan eger tiştekî kurda Tiştekî Kurda, xaseten li cem me Sûrî, berçav hebê di xidmeta miletê Kurda ser alê olî diyê, ser alê ziman û edeb û heta serwarê siyasî jî ew ulemayê me bûn û ev xwediyê ê ku weke dibê jiyana me nake di nav vê kitêbê de hebûn. Seydayê Mela Ebdullah Mela Reşîd çi weke dibêje dibê cewaziyên wî, nîşanên wî ê cuda ji xeyrî wî, ji bilî wî nake hebûn. Bi rastî ez dixwazim gotişa bêjim weke dibêje dibê li ber çavê min bûn şexsiya Seydayê Mela de hate xuyakirin û diyarkirin. Yek jê Seydayê Mela Mela Ebdulê Me Reşîd yek ji wa kes bû belkî ê yekem bû yan ê weke dibêje dibê herî kêm bûn got ji ji zikê şoreşê derketiye. Seydayê Mela Ebdulê Mela Reşîd wextê ku hatiye derbas bûye sînor derbas bûye derbas kiriye hê hê zaroka. Bavî wî di di şoreşa Sasonê de beşdar bûye. Ew û birayê wî na ew birayê xwe û bavê xwe hatine Sûrî. Ev însanê hanakê weke dibêje dibê pişta wî na qewîn bû û bihêz bû di wextê xwendinê de pişta wî qewîn bû bi mêjûyekî Bi tarîxeke şoreşî ya ku hişt ku piştre di xwendina xwe de tesîr nebe bi tebiiyeta kolîtiyê û bi tebiiyeta weke dibêje dibê derwîşbûnê xaseten ino seyda deverekî xwend ew devera henakê mixabin gereke ne wilo bê lê wilo bû tesîra weke dibêje dibê dema tesewufê û haleta tesewufê li ser wa feqeha hebû ku hin cara wilo kê bike dibêje di derwîşîtî gelek tesîr li welat kir. Seydayê Mela Evdilê Mela Reşîd di wa ecwaa de ew pişta wî ya ku ew zikê ku jê derket wê derwîşiya ha û wê bindestiya halakê qebûl nedikir. Ev yek. Mixabin gelek ji ulemayê me weke dibêje ji wê şikê xelas nebûn. Ya di duem Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd, Şêxê me û Seydayê me ji destpêka xwe ve li ber destê ulema mezin bû. Berî ku bixwîne dest xwendinê kêm û bi dema ku tûçkayî dest xwendinê kir û heta ku weke dibêje dibê îcaza xwe jî stand. Li ber destê bavê xwe alim bû, li ber destê birayê xwe alim bû, heta ku çûm ew ulemayên ku seydayê me û birayê min Mihemed Can behs kir û piştre cem seydayê cem seydayê seydayê wî jî û seydayê me tevdeke jî Şêx Elaeddînê Xeznewî ê ku weke dibêje li ber destê wî nake xilas bû weke dibêje dibê xilas kir xwenda xwe. Û ez dixwazim ku di vê de de malûmekê jî bêjim min û seydayê Mela Reşîd di îcaze pê re hene. Di îcaze standine, îcazek jê ji seydayê ji seydayê xwe Şêx Elaeddînê Xeznewî rehma Xwedê lê bê û îcazek di riya birayê xwe re Mela Mihemed rehma Xwedê lê bê. Ya siya ya siya ya ku weke dibêje dibê ew cem xêrî wî jî heye ji ulemayê me ê divê kitêba henakê de lê belê li cem wî nakê bi awayekî bêhtir û xuya û diyarîtir. Ew weke dibêje dibê hestên qewmî û netewî ê ku li cem Seyda bû. Ew şiûrê wî nakê ê kurdayetî li cem wî nakê. Bi rastî tê de weke dibêje dibê ji biçûçkayî ve peqî ji derket di warê nivîsandina kurdî de zimanê kurdî de nivîsandiye û ji wa kesê yekemîn bû ê ku di qamişloka rengî de xutbe bi zimanê kurdî xwend. Di wextekî de hat ew ew çi dibêjin taboa ku wela dibêjin ziman qedexe ne ji xêrî ê erebî pê ve şikand. Seydayê Mela Ebdullah yanî ji wa kesa bû ê ku wextê ku min awî jî kirin weke ku Birayê me Ebdurehîm got li pey wê nake çû heta muqabele wekîlê wezîr kiriye ji bo xatirê ku mafê xwe di xutba zimanê kurdî de vegerînê. û eva taban weke dibêje dibê ji min re jî bi seraheten wî bi xwe ji min re jî got. Ya çarem Seydayê Mela Evdile mêr bû. Mêr bû û ew mêrbûna wî nake ew dixiste weke dibêje di cihna de metirsî hebû. Yek ji wan nake ew çûna wî nake cem wekîlê wezaretê. Bi rastî ev tiştekî weke dibêje dibê hesabê wê nedikir. Seydayê Mela eger ne mêr bana neçû şoreşa Seydayê Berzanî de kar nedikir. Dev ji melatiyê berda, dev ji xwendinê berda, dev ji çiyê berda çû şoreşê. Û ew mêrbûna wî nekê hişt ku Mela Mistefayê Berzanî wî hilbijêrê ku bibê qadiyê pêşmerga. Qadiyê qadiyê xelkên normal û adî tirsê. Û xelk lê nabê. Çilo ê pêşmerga. Belê doktor. Çilo ê Belê doktor dest xweş bê ew pirsek min jî heye di wî warî de em ê li hevegerin destê te sax bê. Min li vir dixwazim spasiyek taybet bo nivîskarê me yê hêja Îbrahîm Yusuf Destê wî sax bê sê berhemên Seyda hatine çapkirin. Yek ji wan berhema bi navê diyalogek bi Serokê Şoreşa Berzanî re ew jî hevbeş diyalog bû. Mamosta Brahîm Yusuf destê wî sax bê me dixwest ew jî ji me re bê lê mixabin ew nebû. Mamosta Mihemed Can ez ê bal bi te ve bêm. Seydayê wek Doktor Ala jî gotî Seydayê Abdullah bîr û bawerî bi Berzanî û herweha bi şoreşa wî dihate. Ji bo vê yekê jî çûbû Başûrê Kurdistanê û têkilî tevlî şoreşê bûbû. Çîrokin ez ne şaş bim çîrokin wî jî bi Seydayê Berzanî re hene û ew çîrok bûn serpêhatî bûn. Eger hûn karibin li ser wê demê hinekî ji me re biaxivin bê zehmetî fermo. Dengê te girtiye mamoste Mihemed Can. Bavê min rehma Xwedê lê bê cî behişt bê dema li Başûrê Kurdistanê bû digel şoreşa Barzanî beş bû. Yani gelek bi rastî astengî jî di wê demê de gelek jê re çêdibûn. Yek jê dema Hate şoreşê navê wan yek ji wan kesên ku sêdaredan li ser wî hate kirin ji aliyê rejîma Be's rejîma Seddam Husên. Yani di wê demê de navê wî hat wek ev kesên ku ka bi çi rengî navê wan gihiştî wan yek ji wan kesên ku sêdaredan li ser wî hate kirin û navê wan hate belavkirin di cerîdakê de. Hem jî Di mesela li gundê Gozgiranê em bêjin weke çîrokekê sivik em ji wir bêjin digot eger dema ez nêzîkî malê bûm got me dît du kamyonên leşkerên Be'siyan hatin nêzîkî mala me got min nas kir û berê xwe dane aliyê me ve. Ew wextî di wê dema got navê wî hatibû belavkirin ser bê sêdaredan. Filvê derê çawa kir got min berê xwe da mizgeftê, mizgefta Gozgiranê, bayê wê li wê derê melayê gund bû jî. Got min berê xwe da mizgeftê got rabû ê zabit ê hevs ê ku dibêje serekên leşker got hatin li dergehê mizgeftê xistin got ma tu îmamê mizgeftê yî îmamê gundî got min jê re got belê. Got rabû ji me re got ka çima tu nimêj nakî got min jê re got heta muezzin Ê got bang dike amade bibe em ê nimêja xwe bikin. Got ê muezzin jî reviya piştî dît tirs pêr çêbû ew leşker dora mizgeftê girtibûn rabû xwe da alîkî. Kî li camiyê de ma du kes tenê man û bavê min jî li gel wa bû. Got nîzêkî zêdeyî 20 cara her carê li derî dixist got ecele bike mala li mêja xwe xelas kir. Got rabû min ji wan re got min got ez ê hema em civat hazir bibe em ê nimêja xwe bikin. Got rabû min hinek selawat û silav ser pêxemberê Xwedê kirin silavê Xwedê lê bin û min hinek qesîde jî gotin ser mesela a Hedremî. Got rabû min behs kir got piştre got min dît ew leşker winda bûn yanî hew xuya kirin. Got piştre rabû ez çûm ketime şikeftekî de nêzîkî Gozgiranê got di roja dî de jî newala di nifsê rojê de got teyarakê ew balefirekê Be'siyan got hate qumbelak napalm avête Gozgiran. Got piştî wê jî bi rojekê got hatin pirsa min jî kirin got lê min nedîtin ez çûm aliyê şikeftê de min xwe veşartibû di hundirê şikeftê de. Hem jî digel Barzaniyê Nemir de yani gelek bi rastî çîrokên ji me re digotin gelek yani yek ji wan çîrokên wî got em li serê çiyayê Hemrîn bûn. Ku Barzaniyê Nemir bi dorbînê leşkerê Saddam wek dibêje çavdêrî dikir. Ku me dît ji nişka ve balefir wek dibêje xuya dikê cî wî nas kir ku rabû qumbele avêtin wê derê ku me dît hemî ew der bû duxan û dûman. Û heya em jî pêşmerge û hevalên me me hemiya jî em gelekî ecêmayî man me got ka ev Barzanî çi pê hat yanî duxan çêbû ew jî hew xuya kir û piştre ku me dît piştî çend kêrîkekê me dît ji hundirê duxanê derket ji nav wê duxana ha nav wê dûmana hanê ku derket û wilo girnijînek da û me jê re got Serok Barzanî tiştek te nehat balafirê Saddam ti tesîr te nekirin û ew Xwedayê ev can dayî min kes nikare vî canî bibe ji bilî wî pê min. Yani ev yek wa çîrokên ku bavê min behs dikir a dijî ku carekê min helbestek li pêşiya wî bû civat jî hemî hazir bûn ji pêşmerge û hevalên Barzanî werawim jê re got Barzanî babê Kurda ala xebat te hilda peyman bi xwîne merda rêka te me neberda. Gelek çîrok im rastî eger em behs bikin gelek demek dirêj jê re divê. Hem jî pirtûkek jî li ser zincîra Barzaniyan ser silsîle û neseba wan jî çêkirî hemî helbestê di sala 1985 de me çap kirin li çapxana Komîdas li Qamişlo û çapa duwemîn ew jî yek ji wesiyetên wî bû berî wefata wî ji min re got û eger derfet çêbibê pirtûka Zincîra Barzaniyan çapekî dî lê bike. Rabû min ew pirtûk Xwedê Teala ji me re pêk anî û diriya Seydayê Fehîm Abdullah Hemo û Seydayê Xalid Ehmed li Duhokê alîkariya me kirin û 1000 nusxe jî hate çapkirin. Ne şaş bim yekemîn çap ez bêm belkî di dezgeha Sema de hat çapkirin. Mamosta zanê çawa ye ev a pirtûka Zincîra Barzaniyan li çapxana Komîdas li Qamişlo di sala 1985 de bû. Lê a Hîwar Meaqadî Thewret el Barzanî taban ev pirtûka Zincîra Barzanî ava li Duhokê hatî çapkirin sala 2012 an de. A Seydayê İbrahim Yusuf Hiwar Meaqadî Thewret el Barzanî taban nusxê wê jî teqrîben nemane ev nusxak cem me mayî weke erşîf ev sala 2009 de alîkariya dezgeha Sema Kurd û mamoste Arif Ramadan hate çapkirin li Îmarat. Piştre Mewlûda Peyam ew jî li Yekîtiya Zanayên Olî li Kurdistanê hate çapkirin. Mewlûda Peyam bi xetê wek dibêje behdînî ye. Hem jî me dixwest û Kurdiya Latînî jî em çêkin lê derfet çênebû. Hêvîdarim di pêşerojê de ez spasiya te dikim. Em ê bal bi mamosta Abdurrahîm Meqsûd ve biçin. Hûn li ser wek ez dizanim hûn li ser teknolojiya nûjen dixebitin mamosta û herweha hûn endamê zanyarên olî yê Başûrê Kurdistanê ne û herweha jî hûn rêvebiriyê rêveberê Zangoya Atlanta ya Amerîkî ne. Hem li li Sûriyê û hem jî li Iraqê. Û her wexta wek kesek nêzîk ji Seydayê Adlê Xerzî re. Ew sê berhem ê wî tenê hatine mixabin heta îro roj çapkirin û gelek berhemê wî mana ê guhîna nehatine ew kirin. Dica gelo derfet nebû nîne hûn karibin van berhema çap bikin. Heger wek dezgeh bê wek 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 yekîtiya zanyarên olî belê fermo. Dengê te nayê deng. Dengê te girtiye mamosta. Deng vebû? Deng heye? Belê fermo. Belê fermo fermo. Belê. Mamoste me gelekî hewl daye ser vê yani ser mesela çapkirina kitêbê Seyda. Taban kitêbê Seyda bêtir hemil cem kurê Seydan cem mamosta Hemed Can e. Yani em jî alê xwe ve em hewlê xwe didin, em muhawele dikin, em ji camêrna re behsê dikin, hinek û bêjî çapxana jî em behsê dikin. Camêr re bes heta niha û bêjî kesê xwe bide ber nîn yanî nîne ji ber mesarîf bi rastî jêr divên ev em xwe em nikarin vî tişî bikin. Bes wek bêjî çend berhemî derketin camêr nav xwedan ber bes yanî Hêbin pertûkên Seyda hene hêjan bên tab yanî çapkirin yanî wek meselen pertûka Seydayek jê dîwana Memozîn yanî ew xwe ser Memozîn çêkirî ew jî bi şi'r e behsa ew esrarê esrarê qediya Kurdî di di çîroka Memozînê di Seyda ha bêtirî xelkê meselen kitêba Şeyh Ehmed Xanî dixwînî Ker û çîrokeke eşqê navbera kurok û keçekê de. Bêtirî xelkê vê vê tiştî lê temaşe dikin. Heta ew kesê dibêje mesela tiştê siyasî jî tê de bawer ke ew esrarê kûr û dûr tê de dernaxî. Yani ev kesê ev ê siyasetmedar in, ev ê gi tişta jê fêm dikin. Bes Seyda gelek ew nuqtê tiştê veşartî di di Memozînê de meselen Seyda gelekî behsê dikir. Yanî bi kurtî meselen dibê Memo miletê Kurd e. Zîn, Zîn dibê jî, jîne azadiyê. Memo miletê Kurd e. Jîne bi mana Memo aşiqê Zînê yî. Yanî Kurd aşiqê aşiqê heyatê ne, aşiqê azadî û hurriyetê ne. Meselen teşbîh danî. Digo digo ev di qediya Kurdî heta çareser bibe hel bibe çar bira jêr divê. Di çîroka Memozînê de wadih e. Mesela dibê yek jê birayê Tacidîn e. Tacidîn taca dîn û uleman. Divê ê bi qediya Kurdî re rabe û dîfaa wê bike divê ulemayê diyanetê bi alimê êge bi rastî dîn fêm kiribin û û nas kiribin diyanet yek ji wana yê xelaskirina millet ji bindestiyê wek ayeta pîroz dibêje بمعنى الآية يقول إن أرسلنا موسى إلى قومه أن أخرج قومك من الظلمات إن أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور أوقع معجزات رب العالمين داي نبي موسى قوتي هار چبك گوتی اخرج قومک من الظلمات الى النور هر ملتی خوش تاریتیه خلاص چ تاریتیه جاهلیت به نزانینه به اگر عبادت انسان به ولا اصنام به ولا فکر غلط به وتی هر ملتی خو خلاص به یا سیدا جی سر وی نقطه گو تاج الدین ور یعنی علماء یا تر گو براکی وی هي عارف عارف زانبون بمعنى ملت معریفە ژێر لازمە زانەبوون ژێر دبێ براکی وی دیتر ناوی چەکۆی چەکۆ چەک سیلاحە و دوێ ملت ملەتێ کورد سیلاحی وی هەبێ قوەتا وی هەبێ جەیشا وی هەبێ حتا کاربێ بگێ حەقی خۆ بگێ مافی خۆ بگێ زیدێ بگێ دەولەتا خۆی کوردی گۆ براکی دی هەیە حەسەنە دبێژم مەسەلا بێژێ نیزامێ قانونê bi mana miletê Kurd vê fewda ji heyata wî de tune be. Hemî karê wî rêxistin be, nîzamî be. Yanî vê kurtî evaya mesela şirovet kir. Ev tiştekî ne hindik vaya. Gava mesela kitêbekî wisa bê çapkirin û bê şirovekirin mesela fêda wê gelekî. Ya dî ti jî mesela kitêba Gulistan Sa'dî Şîrazî Seyda bi xwe jî a Farisî jî min re şerh kiriye ji xwe dersê da me û hem ya wî wergirandî bi Kurdî em ew jî şerh kir ji me re. Seyda meselen ew kitêb kiriye Kurdî heme hikmetin, heme ibretin, qisetin yanî gelek fêda wê heye. Kelîl û Dimne ye tercümandiye û kitêbên dîtir beşekî tefsîra Qur'ana pîroz jî ez gel bûm yanî ez gel bûm yanî me Sûret el-Beqera hema me nêzîk ba me xelas kiriba ew tenê yanî piştre Seyda wefat kir. Ez Seyda rûniştim got Seyda em dixwazin tefsîrekê çê bikin bi Kurdî û her ayetekî em em bixwînin em jê îstîfade bikin. Ka el-ibra jê çi ye? Ka em çi îstîfade ji vê ayetê bikin xasen em ji qediya xwe em çi îstîfade bikin. Her ayetek me xelas kir ev seyda me gelekî munaqeşe me ser dikir û me nîvisan yanî me Suret el-Beqere temam nebû hema ew tenê me nîvisan. Îca derfet çêbe inşallah ew jî em tebe bi inşallah. Ew bêjê ser alê kitêba em hêvî dikin. Camêrên kesên halxweş jî alîkar bin me re mesele em karibin bêje van pirtûkê wî de bela bikin. Seyda mesela Seyda karî bi erebî jî çêkiriba. Lê bi kurdî çêkirî bi bi latînî nivîsandiye. Alîkar ba wî hat yani di wextekê Seyda nivîsand wextekî gelekî zehmet. Yani ji min got Got Gulistan Se'dî Şîrazî got gava min tercima dî wî wê demê li başûrê Kurdistanê bû. Li wê derê yanî got min bi zehmetî ser alekat bê û bi metirsiyê de got piştî re piştî re min ew kitêbê xwe xistin binê erdê de veşartî û piştî re penaber wî ji wir jî derketiye. Careka de careka dîtir jî Seyda wextê hat Rojavayê Kurdistanê Careka dîtir bi alikat bê anî û dîsa nivîsandî û hem tirs bû yanî alikat bê wextî ne wek niha wela hesanî bûye wek bêje laptop komputer gelek sehl be wî wextî gelek zehmet bû. Seyda nivîsa û zehmetî gelekê dî min dî yanî bi latînî çawa nivîsan yanî em qedrê wê te'ba wîna wê zehmetiya wîna em em jî karib bibînin em jî karibin pertûkê wîna belav bikin. Jayê me yê min bixwe jî ke îdafe wek bêjî ser ya çika seyda yê min bixwe wextê min geşepeydana mirovî şolê tenmiyê beşeriyê wextê me dixwend me dewrat xwe vetkirin NLP me dewrat jî wextê me xelas kirin dewra dûmahîkê çi ji me tê xwestin meşrûeke meşrûê nemzece jê bijin divê tu kesayetiyekî hilbijêre û tu tehlîla şexsiya wî bike ji alê cesedî û nefsî û îlaxirî. Û tê bi wêna heta mirov kare şehada xwe bistîniya di NLP de. Me min çi kir? Me meşrûê xwe min ser seyda me me cahiz kir. Ez bekî heta 10 roja seyda ve mame me tehlîla şexsiya wî kirî ji aliyê Belê ez dibêm hinekî deng ji cem kekê Abdurehîm çû. Em ê pirsgirêkin ew teknîkî li bal hene. Em ê bal bi bi helbestvan Simkoş Botanî ve biçin Simkoşkekî. Ez nezan dengê me dike ya nû mikrofona xwe Belê. dixwazim ji birayê xwe re bêjim yanî ji bo eger ew rexne nin hinin yanî em hemû îşev li vir in em jî û tu jî û herwiha doktor jî ji ber ku wek wefadarîkê em ji seydayê xwe re em çi jî jê re bikin em ê her deyndar bin ji bo wê yekê em hewl didin hemû bi hev re û bi taybet yekîtiya nivîskaran bi taybet yanî tiştên jê tê dubare xelkê xwe de ew dike. Pirsek min heye dubare we de wek helbestvan hûn hûn berhemên Seydayê Abdullah hûn çawa dinirxînin? Yanî berhem ewî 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 helbest nivîsandibûn, çîrok nivîsandibûn û riger kiribûn bi taybet wek helbestvan ez dixwazim helbestên wî hûn çawa dinirxînin? Fermo. Mamosta ê min bi rastî ez tevlî hewa bîm vê êvarê min xwest ez wekû têbînîkî wekû rexnekî li xwe bigirim pêşî ne li hewa yanî nizanim heger rexne ne qebûl bê ji ber ez bizanim ino rexne ne qebûl e ji bo ez neaxivim bes heger rexne qebûl e ji ber em karibin ji xwe re li pêşiya xwe binêrin pêşiya xwe ronî bikin feydê ji va rexnê xwe bibînin ez ê biaxivim. Min axaftina min jî yanî min min rexne kir min got çima nê meselen me heta niha me nekariye em mafê rewşenbîrê xwe bidinê de. Taban ez nehatime ez helbestê seyda bixwînim an helbestê seyda bêjim we hene ji min zîrektir mamosta. Bes izna te hebê. Izna te hebê. Vir tenê ew xelk xelk taybet heye duwê duwê mijaran ha hûn ser diaxivin em ê bi tevayî em tev paş re em ê bi hev re ser wê xelê deng bikin rexne singava Feraha tu xwe yek ji wan kesî yanî got yekîtiyê lê ez min mebesta min ew bû yanî em îşev şev jî lev gihana ji ber ku bi rastî seyda cem me nebihaba û em zaten me ev şev çê nedikir yanî kêmayê me dubare û zanyarê me طبعا pirsgirêkek diye belê. Mamosta طبعا destê te xweş yanî ez nehatime ez nehatime ez rexnê bigirim. Ez ewilî li xwe digirim yanî. Çi manê meselen em wekû nivîskar çi manê em nikarin meselen bîranînê rewşenbîrê xwe ser saxiya wa xizmeta wa nekin yanî. Çi manê piştî wefat dikin nûka em li wa digerin yanî. Ev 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 e pirsa min yanî. Çi manê meselen em ê nekaribin rêzê rewşenbîrê xwe bigirin piştî wefat dikirin nûka heta malbatên wa bi me re biaxivin ino ve îro bîranîna bavê min e an piştî isbuekî bîranîna bavê min e nûka em ê werin wa bîra xwe bînin. Yekî weke meselen taban seyda û xeynî seyda jî yanî. Mamoste Mamoste bi rehe kul û biratî ez ji te re bêjim ji ber ku te ser vê xelê ew kir taybet divê şebûrka yanî bîranîna seyda de ne ew li me gerehan behwer ba ewa Doktor Elaedîna berî mehekê min bi xwe hewte û min name jê re şiyandin ji ber ku mamosta Mihemed Can min têkiliyên pê re nebûn min jê xwest min got eger derfet hebe em ê pir kêfxweş bin wek yekîtiya nivîskara em şevek wesa li derxin. Em bi dûva û ne kêmayiye xelkên me ne zanyarên me ne em ê em li wan xwedî naderkevin kesek naderkeve. Cardî ez hêvî dikim ber bi wê pirsa min ji birayê xwe kiriye yanî di warên helbestî seyda de wek helbestvan tu çi dinirxînî? Bê zehmetî. Gelekî tê yani taban ez kêfxweş dibim yani. Ez kêfxweş dibin ku em gom em bi yek rihî bi yek canî ku em karibin xizmeta rewşenbîrê xwe bikin. Lê mixabin meselen ez ji te re mîsalekî bînim lo mane ez ewilî behsa xwe bikim ez ê behsa xwe bikim çimanê bîr Mamosta deng mixabin dengê te tê birîn dengê te hat tê birîn û her wiha ji pirsa min jî hinekî tu direvê ez nizanim yanî eger tu bixwazî xelî cuda hebin em ê cuda bikira. Mamosta ez ne ji pirsa te direvim tu ji pirsa min direvî em ez dibêjim ez dibêjim ya seyda hijdeyê heyvê ye. Tu dengê min dikî deng min tê hewe. Dengê we dikim fermo. Baş e. Baş e ez dibêjime te bîranîna seyda hijdeyê heyvê bî. Çima me hişt heta bimînî 22 heyvê. Çima me Baş e deng deng tê birîn ez heger mebesta te pirsa te giyaştibim yek jî di me nexwest di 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 ejdehê mehê de çêbikin ji ber ku ew zaten ew ew bîranîna ew yobîlê û çi jêr dibêjin hinekî di warê ordarî de ev pirsgirêkek ew e heger tu bersiva min nedî ez ê biçim bal yekî dî. Wellahî mamosta ez nehatime bersiva te an helbestî seyda bixwînim. Tişta tişta Doktor Elaeddîn dayî hewa û tişta mamosta Mihemed Meqsûd Dê baş e dest ji ber ku Dest xweş mamosta dest xweş. Ez ê bal bi em lêborînê dixwazin temaşevanên hêja carna wesa jî çêdibe. Doktor Alaeddîn Cengo. Seyda yani em pirs em ê nêzîk wê pirsê bikin seydayê me helbest nivîsandibûn, dîrok nivîsandibû û herwiha werger jî kiribû. Lê ew bi tevayî berhemên wî bi şêwayekî klasîk bûn. Heger bi şêwazek û zimanekî nûjen binivîsanda wê bêhtir hatibe xwendin û belavkirin. Hûn vê mijarê de çi dibêjin? Fermoke. Ez bêm deng li cem te girtiye doktor. Doktor belê fermo. Tamam rast bû. Dengê cem girtî bû belê. Dengê tê ha. Belê fermo ke. Bi rastî Seyda Seydayê Seydayê me û Şêxê mî Delal rehma Xwedê lê bî Xwe Teala yê efû kê Mela Abdullah weke dibêje dibê tişte wî hebûn her weke dibêje dibê nûjen bû nû bû weke dibêje tişte wî hebûn rihê rihê weke dibêje dibê jiyana nû û berdewamî pê re hebû Seydayê min zimana zanî bû zimanê erebî zanî bû zimanê kurdî zanî bû zimanê farsî zanî bû û ez bi heme hinekî bi zimanê tirkî jî zanî bû Yani eve hene ev yek ya di duem seydayê min Mela Ebdulê Mela Reşîd tiştekî wî hebû cem geleka ji me ê îro em kurê vê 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 dema xwe li cem me meselen peyde nabê. Weke bixabin. Û Seydayê Mela Abdullah Mela Reşîd raya xeyrî xwe jî qebûl dikir. Yani weke dibêje nêrîna ê muqabilî wî çi bê jî qebûl dikir. Seydayê Mela Abdullah Mela Reşîd ser mezhebê Şafiî bû. Belê arayê mezahibê dî jî qebûl dikir. Seydayê Mela Reşîd insanekî sofî bû lê ew kesê dibê reya xeyrî xwe wek reya ew nêrîna dî ya weke dibêje dibê beramberî sofiya reya selefiya qebûl kir hevalî wî na dostî wî nake ji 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 kesê weke dibê nasraw ew kesê weke dibêje dibê binav û deng ji ulemayê selefiya weke Hemdî Ebdulmecîd Selefî weke Şêx Meşûq El Xeznewî ê got weke dibêje dibê degelekî bi tesewufê re dima yani ev qet şehenakê Seyda weke dibêje dibê muasir bû lê belê tiştek hebû eno Seyda li ser rêçika dibistana klasîkî çû tişkî tebîî bû xwendina wî nake ji pûçkayî ve heta weke dibê mezin bû li ber destê ulema ew ulemayê kevin xwend weke dibêje dibê şerîetê de li gor medresa klasîkî çû medresa wî ya fiqe hebû kitêbê rêzê bûn weke bi medreseke akademî nevekir ser wê nakê me. Dido weke dibê aliyê şi'r de klasîk bû tişkî tebîî ye weke dibêje weke ser birayê me Mihemed Ebdurehîm weke dibêje dibê da xuyakirin Seydayê Mela Ebdulrehman Reşîd muteethir bû bi Melayê Cezerî muteethir bû bi Ehmedê Xanê ev ê kevin ê nû dostaniya wî hevaltiya wî nake Seydayê Cigerxwîn re hebû dostaniya wî hevaltiya wî nêzîk bi Seydayê Mela Ehmedê Palo re hebû bi bi Seydayê Emerê li Elê re hebû bavê Kak Simko yani medresa klasîkî Seyda di nav de weke di nav de dijî fetebiî inu weke dibêje dibê weke dibêje dibê klasîk bê lê belê tiştek heye انه والله اگر ب وقت ب وقت ب او بنوجن ربانه يعني وقت بحداثه ربانه يعني بنوبونه ربانه وعالم في حسابنا بهتر وعالم وقت بدابانا طيب بهتر ايه من برايا منا نا او سببا انه ده ده ولو مشهور نبو سببا دتشتي وقت بقالكي جرينجن يك سيدا هات مجهول di warê şerîetê de. Di warê şerîetê de Seydayê Mela Ebdilê Mela Reşîd weke dibê hate naskirin di xidmeta şerîetê de û di xidmeta xelkê de di derxistina fetwayê de, fetwa şerîetê de û ew fetwa xiste bin xizmeta miletê xwe de. Ev yek. Û pê hate naskirin bêhtir ku were naskirin ino wela helbestvana yan insanekî weke dibê muerrixe yan mêjûyê de dinivîsênê bêhtir hate naskirin. Ya di duwa û ev hej ya giring e û ew jî dengê xwe dikêrme me dengê birakê xwe yê Simkom ino qusûra ew muesesat û dezgehên fermî ê resmî ji ehzabê siyasî ji ji dezgehên zanînî ku ino ew li va kesa bigerin û ew kesin wer bikevin bir xidmeta wa de dema wa nake demeke weke ew tişt ber destê wa nake nebûn dikarîbûn bikin her tiştî ji bo xatirê wilo sebeba ku wala klasîk hate mijûlgirtin weke dibêje ew bû ne sebeba wê bû ew bû ku alem pê nehsam belê belê doktor dest xweş ez ê ew xelek min kekê Simko re jî got ew xelek cuda bû me dixwest em ser bisekinin lê mixabin hinek çîrok li nav hev xistin. Mamosta Mihemed Can em bên bal bi te ve. Ne şaş bim yekemîn xelata Şêx Meşûq dilovaniya Xwedê lê wê bavê te wergirtibû û herwiha ez dibêm belê herwiha ez bêm we jî xelatek çêkiribû bi navê Seydayê Evdila. Hinekî tu dikarî ser vê ew ê ji min re ew bikî ji kerema xwe. Xwedî a xelata Şêx Meşûq ew di wê demê de ji bavê min re hat û hem jî xelatek ji aliyê Sema Kurd vê di wê demê de Seydayê Mela Ebdurezaq ji cihî behişt bê ew û Seydayê Îbrahîm Yûsif ev her du jî wê derê hazir bûn ew xelata Sema Kurd danînê. Lê bi rastî mesela xelata Seydayê Mela Ebdullah me hêj çênekirî bi rastî ev xelat. Pêşerojê de yanî ku dibêje armancek me wisa heye ku wek xelatekî em çêkin ji bo kesên zana, kesên ku kar kirine, xebat kirine, nexasim di aliyê. Olî vê ji aliyê mesela em bêjin ji aliyê netewayetiyê vê ji aliyê rewşenbîrî vê ji aliyê ku çi kesekî ku kar û xebat kiribê ê ku çûbin jî dilovaniya Xwedê li wan ê sax jî em karibin wan xelat bikin pêşerojê de mijarek me yî taybet jî eger Xweda hez bike wê ser vê yekê hene. Eger derfet eger derfet hebe jî mamosta em ê hene pirsê me yê dî hene fermo belê. Belê belê em ê helbestekî wî jî bêjin ji ber bavê min pirtûkên wî pêtirê wan helbest bûn yanî pêtirê pirtûkên wî bi rengekî helbest çêkirî. Ji bo vê belê. Şevên tarî bikin ronî kudo laba dinê ronî. Du cergan hêlkirin agir zeman zanîn dibê dagir. Mijoya xwe bidin zanîn û mafên xwe bidin nasîn. Û xorta xurt bikin hişyar bizanînê bizor derkar. Bi destûra we ez bêjim di bersiv da ne ez gêjim. Ne pendî bo we ronîkim kul û derdan diyarîkim. Ne yekitî em kirin pêlav ji dijmin ra dikin lavlav. Yekîtî xême serbestî ne yekitî dev ji me bestî. Divê zanîn divê ronî jin û mêr tev bibin ronî di her rengî bikin xwendin ji nezanînê hemî berdin. Dest xweş bin. Dest xweş bê mamosta Abdurrahîm Meqsûd. Seydayê Abdullah hinek gotinê wî hebûn tûj û dijwar di biwara wan kesên em jê peya ew kesên peya ê xwe firoş bi giranî li ser wan disekinî gelo mebesta wê yekê çi bû û Yani ew bi erebî jê re dibêjin ew kesên muxbir. Belê fermo. Ha ey ew ya Belê belê fermo. Ew seyda gelekî Belê. Ew gelekî seyda li wa li wa şidan bi rastî. Petrekê rehmetê seyda hengî ev ev ê necamêr teqarîra ew bêje Hingî tê de hildan Seyda Aciz û ji cakê di xutbê digot, got min e ew kesên bêbextiya li me dikin em wana nas dikin. Eger heger ji devî karê xwe bernedin em ê wana di nava xutbê em ê wan bi nav bikin. Ja bêtirî xwe baz dabûn. Bêtirî em hatin. Ji heta cara digot hey mixbir, navê te mixbir, mixbir. Te birine. Te me xwe biriye, te mejiyê xwe biriye, te mejiyê xwe firotî dijmina çima tu wilo bi serê xwe dikî ji bo xatirê çend perena. Te cara wisa ev gotinê anê digot digot cara aciz bû digot em em çawa bikin wek bêje her malekî her malekî ez çi dibêjin merafiq hene ez ji we cê destavê hene got her malekî wisa got Çawa ku ev jî ev em bi qîme jî ji wan e nefsa wan. Hemî wextî de vê wisa hene. Ve Seyda gelekî dijatiya wa dikir heta di di çîrokê xwe de di fitwê xwe de behsa va dişad. Yani çîrok Seyda hey gelekî xweş e. Carekê hinek mala dovîna kom bûn. Sualekî şerî jê got Seyda meselen golekî avê ye Heşî we ew bêje say jê vedixwe û pez jê vedixwe û av kêmî quleteyne. Yani kêmî ew bêje 12 tenekay. Ka hukmê çawa ye wexta seyd devê xwe bavêjê û yani devê xwe bavêjê dibê ew av necis dibi ya na. Ev siwalekî şer'î seyda kir, seyda cewaba wa siyasetê cewab bersefa wa da. Go go çi qey heşyo bêje çi qey heywanatê xirab û nebaş hene go ev sey ji hemiya xerabtir e. Go çima xerabtir e? Go ji ber dijminê qewmê xwe ye. Dijminê qewmê xwe ye û melaqiyê dike. Go meselen ji bo xatirê nanekî, ji bo xatirê xwarinekî dibe harisê dibe harisê xelkê. Û xwe ji dev azadiya xwe û huriyeta xwe berdide. Û gav ji miletê wî na, yani behsa sey dike. Gava tê nêzîkî dibe, heşwe dengê xwe lê bilind dike û lê vedigerîne û dijatiya wî dike. Çima? Ji bo xatirê nanekî. Dibêje ev heywanê hanê ji ber azadiya xwe berdaye û ji dev kerameta xwe berdaye û ji ber dijminaya qewmê xwe dike û di dijminaya vê mihtel wek bêje dijmina bûyî hevalê wana dibê heger nuqtekî ji devîna nuqtekî ji devîna bikeve golekî ji avê zêdî qulet be zêdî 12 teneka be her wê necaset be. Ku çima ji ber bê ji ber kesekî kesekî çawa ye xwe firotî ye dijmin e û xwe xizmeta miletê xwe nake. Rabû ew bêje yanî cewabekî dawa da xuyakirin bi got Seyda got me sewalekî şer'î te kir cewabekî siyasî te cewaba me da. Got ferq nake hemî wek hevdû ye. Ve Seyda ew bêje heta di fetawiyê xwe de heta di civînê xwe de yanî ser vê nuqtê gelekî terkîz dikir ji mala re ba şêxa ba ji partiya re ba ev nuqta hene gelekî ji war digot yanî digot ixlasê bikin xwe nefiroşin milet xwe nefiroşin dijmin ji bo xatirê menasiba û kursiya û pera yanî gelek î ser vê nuqtê direkizan yanî ji me re nimûne danî çawa ev deselat ev rejîm cihê hukm li Kurda dikin, çawa meşayîxa dixapînin, çawa ehzaba dixapînin, xelkê ji rê dibin, heger meselen, heger xiraa madî be, heger diriya vîdyo hebe meselen, çawa tişta ser wa tescîl dikin, wana dikin xulamê xwe, ya ew kesê insanê zeîf in meselen, çawa razî dibe bi meaşê dijmin û dijê miletê xwe radibe. Mesela gelekî û bêje êrîşî wana dikir bi hemî rengan. Belê dest xweş bê. Namekî ji mamosta Ibrahim Yusuf ew jî wek wek pêşne wek wek ronahîkî li ser ew ê dibê bi zimanên erebî nivîsandiya dibêje ena min ez bêm hûn hemû jî erebî digihin û أنا من اتصلت بكاك محمد جان قد مرة يا ماموستا محمد جان كوري السيدة ما هجاية لإحياء ذكرى السيدة منذ أشهر ونسقت معه لحظة بلحظة. نحن من تواصلنا مع سما لتكريمه ونحن من منحناه جائزة الشهيد معشوق وعضوية ما وتكريمها. نحن كاتحاد وقفنا معه وننسق مع أسرته من خلال بعض أفراد أسرته. الاتحاد أول من يكرم الأحياء والراحلين، لكن أحيانا ننتظر موافقات سويهم، كما إن بعضهم يريد إحياء الذكرى السنوية للكاتب الراحل ولا يهتم بأحد. بأحد وكتاب السيدة سبب لي إحراجا، وأهديت السيدة ربع حصتي من الكتب عن طريق سرياس فرمان والقصة طويلة. دست خوش ماموستا إبراهيم رئيس السلاف جدا وكذا ترجي نامك ديجي هي أم ليبورين تخوازن أم سباسيا چه كسين جنامج مرشيان ديوم نكرشتن بخوينن. نامك دي هي دبي أنا زرت الشيخ عبد الله ملا رشيد خرزي رحمه الله، رأيت كتاب زندافستا على الرف بجانب القرآن، فقلت له أليس حرام أن تضع زندافستا إلى جانب القرآن؟ قال أليس هذا كتاب الله أيضا؟ فقلت يقال بأنها من تأليف الفلسفة، فقال أنا أؤمن بأنها كتاب الله إلى أن يثبت العكس. دست خوش ماموستا بلال عتي أم بال ب هدي هدي أم بال بداوية خلقا خوبتشن دست مجوانة دو پرسگلک هبون أم نچارن أم خلقا خوب داوی بکن دمن چوی سردلووانیا خوشی از بجم نشا شجارنا مرول خو گری رخننا خو بکی ادبیم او کسین به مراسم جنازتی وی رجدر کتبون کیم بون اللي قد نمانا خو او سيدة دليمة ديا سيدة كتيا ديروكا مدا سيدة وي بميني هرو هر دمجي ملتي كردا هريكي اگر هناك بخوازن تشتي بكن دكتورة مشتا محمد جان ماموستا مقصود وامي خلقا فرمو فرمو. بله اول شيء اب دسپێکێ و دوماهیکێ دەژ ئەم سپاسیەوە gelekî dikin ser sakina vê bîranînê û bi rastî weke mamosta İbrahim Yusuf neqeba me de dan û stadin hebû ser vê yekê û ewî bi rastî ev. Mesela bîrayîna vê saxkirinê ji me re behs kir û me li gel hev jî me danûstandin jî kir û di mesela bîranîna salane weke teqlîdek nav miletê me de çêkirin, bavê min dilovaniya Xwedê li ser bin digot ev bîranîna senewî ya a salane ne gelkî caiz e di mesela şer'î de, ji ber vê yekê me di wextê wê de me çênekir. A duwemîn jî bi rastî pirtûka Ustaz Brahîm El Yûsif A Hiwar Ma Qadî Sewrat El Barzanî kitêbekî gelekî xweşik bû û nav û dengê wê di her derî derket. Ê min ke baweriya me de ne kêmanî ke ji Îbrahîm El Yûsif ya em bêjin îhracek jêr çêbûyî. Ez mesela wê vê yekê ez nizanim lê ez zanim nav û dengê vê kitêbê di her welatî de derket û serfirazî ku serbilindayîk bû ji Staz Îbrahîm El Yûsif û ji me tevar. û hem jî em ez ê helbestekê dawî de jî ez ê bêjim ser vê yekê ser vê munasebê ew jî helbesta bavê min e dibêje heya sax bim bidoz rabim ji bo kurda fida kar bim eger bimirim di gorê da bi kurdî peyv dikim tê de ji miriyan re bibim rabin ji vê xewna giran rabin herin cenga sitemkaran di Kurdistan digel jaran. Ji babê Kurd me Barzanî li pey wî ko em rêzanî û gelek spas ji we tevarê hêvî hêviya me serkeftin ji kanala we Peyv TV ku peyva rastiyê bê peyva alîkariyê bê pêv peyva maf û dengê gelê Kurd. Spas destê we sax bê û em em gerkê me yî hebin em li xwe vegerin rexne jî li cem me singa me hemû bi tevayî feraha ez ê xelekê bi carekî tê gotin dibêjin bi di hunermendê hêja Aram Dîkran pirsîbûn gotibûn gelo ma tu dixwazî Kurd bê yan yan jî Ermen bê dibê Aram Dikran li wan vegerandiye gotiye tanya saxim ez dixwazim Ermen bim û gezmirim jî ez dixwazim Kurd bim ji ber ku Ermen qedr û qîmetê xelkê xwe sax digirin Kurd jî piştî ge dimirin nûka qedrê ew ê digirin. Hêvîdar im ev bê guhertin Gotinek dawî mamosta Doktor Ala û mamosta Abdurrahîm Meqsûd û em ê xeleka xwe bi dawî kin. Mikrofona te girtiye Doktor Ala. Afu. Doktor Ala. Deng. Deng hat. Fermo. Bi rastî ez spasiya we dikim ser vê weke vê vê xeleka hena û heqê seyda îro negihayê de gelekî bi rastî ez ez bêjim û ez bi hema ku em de heleqe sê heleqe dî çêkin em heleqê seyda heqê ne nadnê de lê belê me dixwest ku felen ger mecel hebe ne bes nema bes em ê bilo bi awayekî fermo fermo serbestî fetwayê fetwayê seydayê Ebdullah Mela Reşîd ê godan go çê nabê insanê weke dibêjê dibê insanekê nimêjekê bikê ser erdê weke dibê hatiye weke dibê hatiye girtin salatu fil ard al mexsuba ji fetwa ke wîlakê fetwa ke şolê mêra bû seydayê mela Ebdulê Mela Reşîd dema ku kesek dihat fetwa vegeradina jinê dikir jê dixwest jê dipirsî digot jina te hêjayê çi qasî wextê ku bêje çîrokek hebûm û ez hazir bûm ez vêna ez hazir bûm xortek bû jina xwe berda bû diya û bavî dixwest ku jina xwe vegerînê wîna guna ez da vegerînim bêje elmûm talî piştî ku qe nekirin seydayê rabû jê dipirsê dibê me pîrekata hêjayê çi gol te vegerînim got walla bêje bi erebî digot bi ereb bû got walla hurmetî me tiswa ûrektên ما تسوى ورقتين طبعا ورقتين ورقة سورية نا ورقة ورقة دولار يعني 100 دولار والله حرمتي ما تسوى ورقتين قديش دكتور آه. ورقتين خوش بني بقيمتك آه شو بقيمتك انا بجنجي گو ما تسوى ورقتين سيداي ملا رابو راجت کوپالی خوام جعالی ولو خوار فا خودي ابيدي وقبشكاي خصيام قلت يا قوم يا كلب والله المرأة اللي ما تسوى عندك ورقتين ما ترجع لك وأبا هناك دي خويا كرن أف سنة هناك نما لا بوش بو خاطر جو جدا وقت سر سيدا جو فترة كي هذا قرادن وهم اي قد خوازي جو جدا خو فكر بري خو بده سيدا ملا عبد الله رشيد. بيقول انسان كي شريعات بحق وحقيقة ناس كربوم. وبقت بجد في اشتغالات هالي تقوتي. No walla çima em qedrê qîmetê qîmetê ulemayê xwe di jiyana we de em weke dibêje divê em nas nakin. Xwedê ev xebera te ye. Xwedê ev gelekî rast bû. Kitêba ev kitêba me wextê ku derket bi şenda ji Seydayê Mela Salih re Mela Salihê Harûnî saxe niha li Qamişlo ye. Kete ber destê wî nakê dibê giriya û gotiya elhemdulillah ku di jiyana xwe de min dît kesekî bo ke dibê li ulemayê me guhdar hat û hê sax in berî ku bimirin. Îdî Xwedê Teala tewfîqa me tev deka bidê û Xwedê Teala tewfîqa we jî bidê û saada we tev deka xweş ê ku ser vê qenala helakê û em hêvî ne ku ino her û her û pêşkevin inşallah. Hêvîdar in em hêvîdar in kekê Abdurrehîm tiştekî tu dixwazî bêjî berî em dawî bikin programa xwe? Em jî em jî gelekî spasiya we dikin. Bi rastî mirov çiqas behsa rehmetê Seyda bike her kêm yanî. Bes Seyda tişta tişta mezin yek jî yanî heyata xwe wê jî nava şoreşa derbas kirî. Nav terbiya şoreşa bû. Ser ilmê ra, ser heqiyê ra bû, ser mêraniyê ra bû. Xwe insanekî xwe nefirot. Her xêrê digot, her xelkê fêrî ilmê dikir, zanînê dikir, ya rastiyê dibû. Yanî ji bo xatirê dinyayê xwe nekir hevalê xelkê, xwe nekir, xwe ne şêxar daxist, xwe ne ji axar daxist, xwe ne ji hikûmetê re daxist, xwe ne ji axar daxist, xwe ji kesê daxist, bes xwe ji heqiyê tenê daxist. Ê ev insanê şexsiyê wisa gelek kêm, gelek ixra tesîrên mirov dikir. Bes Seyda ti carî ev heş tesîrê lê bi û her hem wisa me dieliman yani ser vî esasî me dieliman. Seyda kîza xwe gelekî mesela teşcî'ê gelekî ser xwendinê dikir ku bera Kurd bera bixwînin. Leno Asiya me digot hem bi yekîtiyê hem bi zanebûnê. Ca wesiyeta xwe danîbû gotibû eger ez bimirim hûn ê vê helbesta min jî li ser tirba min binivîsîne. Ez ê helbesta wî bixwînim û zê xilas. Fermo. Fermo. Gotibû ji min binivîsîne, bixwîne, her bixwîne, her bixwîne. Tu kûr û dûr bibîne, her vejîne. Ji bo Kurda tu çarekê bibîne, tu zanînê evîne, tovke bîne. Feyanî heta bêje xwendinê jî yok bêje heta mirina xwe ji bîr nedikir terkîz gelekî ser dikir. Ve rehma Xwedê li rehmetê Seydayê me li Abdullah be, li bavî be, birayî be, hemî meşayîxa ulemayê vê xwe xwe kirine fîdayê heqiyê, xwe kirine fîdayê miletê xwe, xwe kirine fîdayê diyaneta dirist. û saeta we jî xwe spasiya û hemiya dikim Doktor Ela û mamoste Hemed Can û spasiya te jî dikim û jî ser vê programa we. Silavê min ji bo mamoste İbrahim Yusufê jî û hemî hevalên me û kesê temaşa me. Temaşa me. Destê destê we sax bê spasî taybet ji we re jî bi navê dîsa Yekîtî Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd bi navê Peyv TV û dilovaniya Xwedê li seydayê me bê wê bimîne di dilê me de wê bimîne di dîroka me de û cihî behişt bê bimînin di xêr û xweşiyê de. Serçawa. Tamam.